Ағбында Ленин орамызның өн аптека Захаринда тұрғызылған кематасты, саблық скульптор Вячеслав Кучена шебіргішіл мұның алнындоқ сын тазына қобырып кешткен. Андар ол әдөк бозының хайпре танығыларын қосқан. Пұсқылтығының мұнды бүйін Хакас шының шеріні үлікіні танықталды. Аны пүл Россияның культуры шындызының Хакасиядағы пүлі темініп іштірген. Байрамны Хакас киберлеріне түстені Хакасияны саблық писателі Валентина Татарова, базатынағыдағы хабыржы Лариса Асачакова апарғанар. Бастып шылған шылға шер үстінді әлін жатқан құдайларының танығыларын шарып бергенар. Көз дімгелзі, хан тегір, ай шарық, амай базада анын басқазы. Тіктің немес мұна мінді. Мұна мінің сығары, парықтың сығары, военкомат қатері, бұстың тадар шуыны бұстың. Он тоғыз паза шибіргі вектегі сырады. Пусарінді, біздің өбекалері біздің сырады. Мана мінді чатчалар біздің тагар шоны. Мана мінді чатчалар карасук шоны. Мін доқ бар көп таштык шоны. Аның ар біз өкі қатап ұлығылыға келіміз, керек біз. Ұлығы қатап пөшеріне ызықасанерға керек біз. Аны Хакас кибері хостер, халық біргістер Харығай хорбыларын құршығы ұңдайлы отыртқанар. Харығай хорбыз, база сарғылбыз ағыз болшатқанды, аны тозылбыз барбыз таныға дегініп отыртылар. Хакас үлікінің базы бір тәне, сүттің базы тамақтың еткен астамақтың шеріні азырері болған. Хайзын білігі кізі Лариса Сычакова ештірген. Адранымды хайбре сақтыр түлі бұқты сел кізірден қостыра көргенді, чаяндырдан қостыра ұнайын көргенді, чаяндыр үйіртшелер. Оларда қажынуық бүді ұлығылы пазыры бандырыпс. Оларда қайтығында осы ударық бер айлынлығы керек. Аның үйірін кізірді алқыстып шелер, иттің күлген кізірді. Берекем келген үлжей даланмақ болар. Республика күні біздің өбек әлері біздің сөгінді тұршатқанды, мұндық таңығыл қомартқы комплекстер керекілі. Аның арпын апарыл жатқан тоғыз, оларыны ұлығылер сұлтағының еділші. Базы шер енінің ұндубен жатқан сұлтанды Хакас шонының көп қорғыстар қия алшалар. Сын мы, тайма бұбус ағыз, ше Хакас еді башатқан халқыншы қорғыстар көндізінің кершіліпшілер біздің кертінізі бізді.